Salam, selamat hari Minggu mari tasaluna hudul mamu. Dihamu amanami nanami, salut naruas ni uriata na bungu di basiron. Suang songanima na madoti para mingguas itong ani bagas tabi melalui live streaming. Tapasonang marwata masuk maita. Tapuji mari bata marhitit de nomor 527 ayat sere 2. Marhiti-hiti guarni daripada ama, doot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, doot guarni itu diperbadia na tumapalangi doota noon. Amen. Isido na jadi nakok tudulot ni Jehovah, jala isido na jongjong di hajongjongan ni habadion nai, halak pertangan na lidang doot na Yesroha. Haleluya. Haleluya. Martang yang maita. Ali Tuhan di bata pargugung na sa tudusan amanami saliling nililing na. Asini rohamdo na mangaramuti hami siyan na sa ilaon rasira sa anuaing. Jala asini rohamdo na mga leo barita na uli gabi hanguluan nami. Saya si maroham sa ibuhay marohan nami jala leo tudim na badiyay. Asawat tu si hami sudi panugunugum. Do pabenam muna baligay, pai yang mahatam di bagasan rohan nami, asabar nami jala sonang hami, jalai baru rohan nami, marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Ay, oh, no, de batana tutu.
Una pati ni debata pati parjulu sahat rudi pati pasapuluhon. Pati parjulu ahudu jahu bade batam ninna de batatta dan jadi marakupahu bayanmu de batam. Pati paduahon dan jadi ganaonmu jala dan jadi sumanonmu manangah da di banua gijang do na di banua tongaon rudi na di bagasan aik dari turu di tano yang gutung gabi sesebaon manang siuruan. Pati patuluhon dan jadi dohonon guaran di bata yang gosoture dalanna ayona nal sugut akan amar siniang di warna. Pati papaton ingot hamu mapa badiau nari minggui di nono mari maulah hamu nasa siulaunmu alayang guari apituhoni ari para diana ni jahu bade patamdui dan jadi homangula anggur nasadari manang anak mupe manang burung manang naposom lahilai manang naposom buru-buru rodi pinahanmu rodi isini hutani halap pe namang ebati hutam aidi nono mari do di toppa de bata langit do tano do laut do nasa isina dungi maradio di bane di ari papituhoni di bahini do di pasu-pasu de bata jahuba ari para denan nai jala di perbadiai. Pati palimahon ikon pasanga pembunuh atorasmu asa martua ho jala liling mangudu di tano na lilihon di jahuba di batam diho. Pati paonopon unako mamunu pati papituhon unako mangalakku pati pawaluhon unako manakko pati pasiahon unako olo maka tidak kon hata nasotutu maralohod donga jolma pati pasapuluhon dan jadi haliangan niroham bagas nidonganmu dan jadi haliangan niroham donga saripe nidonganmu manang naposona bawa manang naposona buru-buru manang lobuna manang hudana manang dia pe ugasan nidonganmu beha padok ni debata taring otopatit nasapului oddo ahu do jahuba de batam ninna de batatta para gugu nasa tulusan jala parrimas silulu hoddosan yama matu pinoparna rodi suduk patuluhon rodi suduk papatton pinoparni akan nasuguroha diau alayasi do rohaku dia akan nomor ribu-ribu akan nomor horong roha diau naso mangalaosi patiki so nido sahatna hatong rak mangidugu maita lau mangulaon nobar tepatik nai ali Tuhan di bata sai pargugui mahami mangulahon nopat amin. Tato poti madu sattanda gudangi jeru pane debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami Tuhan Yesus Kristus. Horo debata pargugu nasa tudusan sitop panasan adong paruhum natigor namanghumi jolma manusia. Narodo hami tujulum manopoti dosa nami.
Hakana hulahai marhiti sian pangalusan nami di patitmu. Ima marhiti siat tubuh-tubuhni rohanami narwai. Nang siap pakateon nami na soture. Rodi pangulun nami dihisap-hisap ni rohanami. Nata masih tutudo hona hami alani dosa nami. Alaina tersosol bagi rohami nuaing alani. Asima roham dihami ali di batanami. Pardenggan bahasa jala para siroha doho. Alani anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sese sama dosa nami salupna. Jesuru matudim tut di perbadia tu rohanami bi. Asa terbain hami mangului ho di bagasan hati goran. Dohot habadiaun. Gabi saat hami Tuhan nguluan nasora sudah. Napi narbaga begam diakana persia di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapi gima hata baga-baga taringot tuasan ni dosata. Ala ni pangalisot tadu banda tertulang Kristus. Jala binahin ni hajatot tadu ibana mabugang. Apa itu ibana picang-picang perhitian ni hasonangata. Jala binahin ni bugang na malum hitahilala. Hasangapun madi di batana di gijang. Amin. Doa Tuhan, herbang tanganku, lau memuji-Mu, dau marga, sian maluku, dau menggan asini roham. Tabigi mahatan di bata turpu epistel di minggu tadi bagasa dari on imana dienet sian dua raja-raja sapulalu mamuka siana esada saat rodi walu tajahama marsikap sori hadaulaton ni Hizkia patulutotun nungga biraja sian Israel si Hosea anak si Ela bakit raja masian Juda si Hizkia anak ni si Ahas. Marumur 25 tahun ibana dinabakit raja. Jala 20 tahun lelengna ibana mangrajai di Yerusalem. Ia goarni ibana ima si Abia boruni si Sakaria. Jala diulaun ibana dolo menorohani Jehuba. Sadok songona binahin ni si David opunai. Ilohai ibana uhut akatabak. Jala dibolai akka gana-ganaan, jala dipasikon akka sobaon asera, jala disorahi ulok tombaga na ibinain ni si Musa, ay sira rasaraja tiki ujui, say manautungi daupad halak Israel tusi, jala digoardoi nehustan. Marhaposat tujahu bade batan Israel duibana, jala sian nasa raja di Juda, akan pudi siani bana dangadong tudus siani bana marroha nang sianak karaja da jubulu siani bana sai marsilohot do rohana tu Jahoba dang dipasurut rohana sian ibana jala diradoti tonana akana tinonahon ni Jahoba tu si Musa
Di bahini saya didongan di jauh bodo ibana manang tudia pe ibana mangalakka saya nama jadi dui laos mamulik ibana hutsian raja di Asur dang be manguduk tusi Di patupa ibana huhut halak Palestin sahat ro di Gaza dohot partal pahan nasida olat nitakku parhalan sahat ro di hutani goting ido yang wasatna martua ruakan atau mangion hatan di debata jalan piopsa amin Naing marsinon dangoluku diigil Yesusi manang di dia pe aku tokong uri mati tiur marsinon dang idoni igil ni Jesus tokong marsinon dang panondang doa tutu naing aku Tuhanku saleleng aluki sogok di surga endeku pasangan Tuhani tiur marsinondang idoni igil ni Jesus tokong marsinondang panondang doa tutu taha tidakku maha porsiaw tay songonahin na tidakku ni dongata saha porsiaw di sadok pertibion ramai tamadok au porsia di debata Jahuba ido ama pargugu na suatu dusan na tumo palangi do tano au porsia di Jesus Kristus anak debata Jahuba na sasadai imana itu buon di si Maria nagabe-gabia setor di porbadia andorang sobubuan ido tuhata atau mau nabirni di pangumuman ni silatus namate terpajal lu ibana di hau pinor silang na tua tuban waturu dung ditanum na mulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgu lahundu tu siamun de bata Jahuba amanai pargugu na suatu dosani di sima ibana memamula suatu tanaon mangumi halak na mangulu do namate au porsea ditor di porbadia jalawong sada huria na badia huria hatopan Kristen akan na badia do dia sani dosa do dia tai na mandok mula mangulu su daging ni halak nang mate do dia nguluan na suara sudah amin. Horas madita sa luhut na. Selamat hari Minggu ma dihamu amang inang nadong di bagas joroon suang songoni lamang huton ibadah live streaming di Nganat Tabi. Songon si patakason titing di minggu ta sadarion minggu
pa 22 hon Dung Trinitas tanggal 31 Oktober 2021. Tabereng ma dia ka titing nadong dihita halaman 3 poin sada permingguan new normal ibadah sekolah minggu dohot pertanyaan week a pinangidohon ma turuas ni huria saluhutna naing madohoti permingguan di gerejaon ima asa keadaan sehat jalan wenggan ma tuaka naro marminggu akan nasida naung divaksin. B. Ibadah sekolah minggu ganup hari minggu mulai pukul 8.30 di Patupa secara live streaming. C. Pertanyaan week secara live streaming di Patupa di Huriat Tahun di hari Kamis tanggal 4 November 2021 masuk pukul 10 WIB. Nani hasuhuton ni week 2 pertanyaan week 2 hari Kamis namangihut tanggal 10 November 2021 nadi hasuhuton sian week sada. Poin 3 Papungu pilihan tujolo sesuai titing na di hari Minggu tanggal 24 Oktober 2021 sadarion Minggu tanggal 31 Oktober 2021 dung sipul papungu polean na paduahon sipul jamita patu pautado papungu polean tujolo marhite amplop napi narade sian distrik 18 Jabatan Deye ima dalalaho manggohi anggaran domutu haporluan ni distrik 18 Jabatan Deye. Halaman 4 poin 4 tona rapot padita hatopan sau do di Patupa rapot padita hatopan HKBP na di hari Senin 1 Kamis tanggal 25 tanggal 20 Oktober 2021 di Hotel Jayakarta Dago Bandung. Jala jahaon maanon tonani rapot padita hatopan HKBP dung sipul titingon. Halaman 5 poin 6 pesta pra jubileum dohot jubileum 50 tahun HKBP Bandung Barat. Nunga sahat be proposal sian panitia pesta pra jubileum dohot pesta jubileum tutongan ni hita ruas marhite perhalado. Alani Roma perhalado tu inganat tabe madapoton hamu ruas tutongani bagas tabe. Marhiteon pinangido ukap ni roha niojar ni haporseaon sialas ni roha manukpahi pesta jubileumi obar tu pasu-pasu ni tuhata naung tajalobe. Halaman 7 poin 10 selamat ulang tahun. Sudah perhalado dot ruas ni HKBP Bandung Barat pasahaton. Selamat ulang tahun tuna marulang tahun di bagasan minggu mamuka sian hari Minggu sadarion tanggal 31 Oktober 1 tanggal 6 November 2021 saya di pas-pasu tuhat tama nasida na marulang tahun ni di bagasan hai pason huhut di lehon tuhatta tunasida gajang ni umur songonima songot titing si patakason di Mingguta sadarion. Tona rapot padita HKBP tahun 2021. Madapoton napinar sangapan nahi naholongan. Sudah ruas ni Huria Kristen Batak Protestan
marhite Pandita Resort di Inganat Tabe. Asin ni rohani Tuhan Yesus Kristus dot holong ni rohani debata amata dot parsauran ni todi purbadia madongani hamu saluhutna. Amen. Mauliate mata dok tu debata alani asi ni rohana na madongani jala mamasu-masu huriana diragam ni ulauna dohot akka na posona madahoti rapat Pandita HKBP na dipatupa di hari tanggal 25 satu tanggal 20 Oktober 2021. Gabe si ingoton ma tongon rapot Pandita HKBP tahun 2021 ala dipatupa marumakon semi virtual di seminarium Cipoholon dohot di Saplonom Inganan na asing hinorhon ni pandemi COVID-19 na somarhauzungan dope sinodangan ni tema debatado hatuauta hagogota dohot pujioku dang mabiarahu tersurat di Yesaya 12 ayat 2. Dohot subtema Pandita HKBP rap marhaposan tu debata dalam marsirupan di partikian COVID-19 ni dohotan ni 1.700 sia halak sian 1.110 sia halak Pandita HKBP na mangula di Huria, resort, distrik, lembaga dohot di luar negeri nang namanguduti persikolahan na niuluhon ni Ketua Rapot Pandita HKBP Pendeta Dr. Robinson Botar-Botar. Denggado merdalan rapoti sian bonana saat tujungna di bagasan parhaha maranggio do holong ni roha dohot hasadaon dibuhai do rapoti marhite pertangyangan dohot ulaun nabadia pataruhon sude perrapot asa marparsi rangguton sude hinataan di bagasan pos ni roha dohot hauduhon tu debata tutu dang targohi hinasiholan ni sude parapot boy pajupang bohibe songon nasomal dalan marsierian hut patol hason akka parsorion nabe laho marsitangyangan dohot marsirupan dia karagam ni pakobasion nai ala dipatupa para potoni diinganan na meragam adong pitu ipola na boy putihon sian rapot Pandita HKBP tahun 2021 tusude ruas HKBP parjolo marhite tema dohot subtema dibohali do akka Pandita di HKBP laho makobasi huriana diragam ni akka haporsuhon ni partikian Pandita ni HKBP ikon marhaporseaon tu debata sitolu sadai natuk paluahon sian nasaragam ni hamaolon na binolus ni huria di tonga-tonga ni portibion tahaporsai do na holan debata hatuaon hagogon dohot sipujion dang tagamon mabiar kita ibana do pangalualuan dohot haporusota tarlumobi di namasa di pandemi COVID-19. Pandita ni HKBP marhaporsiaon laho manugu-nugu dohot marmahani ruas ni HKBP asa unang marpangusadean tuhagogon dohot huaso ni portibion. Balik sa tahe ikon lam marsihohot tu debata laho mangoloi dohot mangulaho lomo ni rohana. Suang songoni dinalaho menghadapi transformasi teknologi dohot potensi perubahan multidimensional
dohot era digitalisasi internisasi nagabe paso-paso laho paulihon parangoluan na dumenggan di bagasan hapor tai na paluahon hita dohot mars Europan marhapor seaon na dohi laho mangoloi Kristus paduahon bagas situtudo di parukilhon raport pardita marhite komisi teologia na masa di COVID-19 niadopan ni saluhut jolma manusia sadok portibion ima na parjolo tu debatado huriai maporus dalam marhaposan songon huria na niojakon na dihasianganon na paduahon ikom manotong do huriai lampita lam gada jala lam magodang nang pe tongon mengadopi pandemi marsitutu patupadohot paradehon hangoluan nasian tuhata Tuhan humaliangna asa ganup taruli hahipason dohot haluaon patuluhon ditupahi debatado hita marhite parbinotoan dohot hamajuon laho mengadopi pandemion na mardomu tu hahipason dohot haporsiao marhite digital atau virtual tajakon debata sian hamajoni laho mangurupi hita mangeahi hahipason doho manguduti huut padenggaton akka persauran di tonga-tonga ni huriai. Di hari koton rapot ni pardita do nang aka na tau pada sipon mang hehei hai pason sian huria marsada sahatu atopan ima panidangion haporsiaon ni HKBP di tonga ni pandemi dohot revolusi industri 4.0 agenda ni HKBP dia ka ulaon natotu sipatuduon di pamakeon manang petunjuk pelaksanaan di ruhut parmahanion dohot pamisangon manang RPP HKBP dalan laho manggohi pajouon ni huriana di tongani portibion patuluhon taparukil hodo hasesega ni lingkungan hidup saat ditikyon na baturu hasusan tujolma suasana dohot pahapahanan marojahan tu kompensi HKBP ta suara hodo asa takas rapsaroha hita dohot pamareta suang songoni nang penguasa mengaruti haulion dohot kelestarian lingkungan hidup. Paupaton tahalas sodo nang parsitutuon ni sadok ruas nang perhelado ni HKBP manggohi tanggung jawab na tudana pensiun HKBP marhite dalanna na meragam patupa ulaon papunguhot tupak gerakan Rp1.000 per hari doho na asing ubahen na boy targarar utang dinana pensiun 57 miliar 280 juta mamuka Januari 1 Oktober 2021 jala tarkirim boy tarpapungu 47 miliar 515 juta 74.420 rupiah nari saat tu Desember 2021 tu Januari 2022 nungga boy musat program pensiun manfaat pasti manang PPMP tu program pensiun iuran pasti manang
PPIP. Hinobasan ni dana pensiun lembaga keuangan DPLK dohot pakrimon boy hita malua sian parukilon dana pensiun na niadopan ni huriata di bagasan tiki na masaililing. Palimahon, marsitutu do parrapot laho papiton sude nasa pakobasyon ni huriata dohot patuluson sentralisasi parhepengon ni HKBP laho paujukon hamaolon padalaton mutasi. Jala disakapi huriata nunga boy mardalan tu tahun 2022 naro. Nunga dipuka patu pakajian di bagasan hamanaton. Paima di pasaha tu ruas dohot perhalaro ni huria disadok HKBP laho pasauton tahi nadinggani dung jalo tapapungu jala tapasaha tu tim kaji sude data narikot sian aka huria talumobi balajo ni aka pangula nago tiki paonopon lam tu dengganna do parha maranggion ni padita marhite tupak liat padita do dana solidaritas padita manang DSP laho manarihon akka padita na madohoti ragam ni hamaolon dohot parukilon di tonga-tonga ni pakobasyon ng parnguluan si Ganupari alani parsahiton dohot ragam ni hamaolon ni huria dohot di masyarakat. Papituhon Laos marhite rapoti nunga terpilih ketua rapot padita manang KRP naik baru periode 2021-2025 Ima Amata Pendeta Maulinus Siregar STH tatanyakon jala taurupi ma nasida mangula ulauna songon KRP anggiat lam tuhisatna pakobasyon nyaka naposona di tonga-tonga ni huriana. Songonima pinasahat tona ni raport padita tuaka sadok HKBP sai dipargugoi jala dipatau debatama huriana lau pasauton tahina bahen sangap diguana gabe pasu-pasu di Portibion tahaposima debata nasun hinagogoi ima na paluahon huriana ina mangadopi nasa ragam ni hamaolon di Ganu Partikian. Seminarum Sipoholon 20 Oktober 2021 tabe mardongan tangiang Eporus HKBP KRP HKBP 2017-2021 Pendeta Dr. Robinson Botar-Botar ditandatangani. Songonima pajahaon tona raport padita mulai ma dihita saluhuna. Tuhan memberkati.
sobat rade tumangi honho. Berbadiai mahu jol manaranguni pakimau Tuhanku majonali luwi raginon dahoton dikon naing tumangi hanho ison doa dapo sobat rade tumangi hanho. Oh Yesus, dan ampunai sandok maluku Yesus sahat Tuhan mai raginon dahoton dikon naing tumangi honho ison doa dapo sobat rade tumangi honho. Dame ni debata na sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti aga ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Hatani debata berita nauli di mingguta sadarion ima natar surat di buku Rom bidu sada mamukasian ayat 10 sahatu ayat 17. Rom bidu sada ayat 10 sahatu ayat 17 songonon matar surat disi. Aidang nahuhahilahon barita naulii ay hagogoon ni debata doi paluahon na sana porsea halak Jahudi jumolo dungi dohot do halak gorik. Ay dipapatar do disi hati goran ni debata nasian haporseaon tu haporseaon hobar tu natar surat ihian na mangolu do partigori hinorhon ni haporseaon na ido sahat na. Hurian itu hatta na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Sadarion ima ari reformasi jala diperingati huriatta doi ganup tanggal 31 Oktober. Ima napaingoton akka halak Kristen Protestan dinasa ima namasa ditiki Dr. Martin Luther mereformasi gereja marhite na mangalokoton 55 dalil di joloni pitu gereja Wittenberg di Jerman. Jadi tanggal 31 Oktober 1517. Disi Martin Luther memprotes ima hasalaan na pinatupan di gereja Katolik Roma taringo tu surat pasesahon dosa manang didok indulgensia atem. Jadi dibahen adong surat laho pasesahon dosa laho tujuan membangun gereja Basilea
Santo Petrus ate. Itu tujuannya. Jadi adong surat diperjualbelikan boy ima pasti sahun dosa isarana au merasa au dosaku boy ate gabe dihapus dosaki imana kaningan marhite surati jala ido na diprotes ni ima Martin Luther jala disima diukap si Luther do hasitongan di Bibeli jala diodol hodo pabuah haluauni keselamatan pengampunan dosa dang marharoroan sian gereja manang sian pimpinan ni huriai manang pimpinan ni garejai alai sian hapor siaudo ya napaluahoni dang marharoroan sian garejai manang sian pimpinan tetapi dari iman itu nanaing pati kosona. Keselamatan itu adalah dari iman. Itu dapat luahon. Alani ima tabereng dison hatan di debata nama nogu-nogu si Martin Luther jongjong di haibaruon odo nanaing ima pasahaton ni si Paulus marhiti turpukon. Bagaimana kekuatan firman Tuhan. Bagaimana kekuatan Injil berita nauli. Jadi marhite hai baruonon ima gabe totong ma taingot pangajarion ni si Martin Luther ima holan ala ni hapor seaon solapide holan ala ni asingi rohani debata hita di palua sola gratia jala hasit tongani holan di bibelido didapot ima sola scriptura. Omma di pasahat tuhita. Hurian itu hatta nahina holongan di bagasan Kristus Yesus songon nahudok nak kaningan di guari dominggu tasadarion ima minggu reformasi. Ima huria na pinay baru mamukasian reformasi Martin Luther 31 Oktober 1517. Sahat tunuaing rodi sahat tu ujung namuse alani huriai ima huria na punani raja ni huriai ima Tuhan Yesus huriai dada marojahan tu portibion huriai dada marojahan tu huaso ni manangi sepe alai ikon marojahan tu hata ni debata na paluahon ima barita nauli naung saor di tonga-tonga ni hajol maon nang pinasahat ni akka parbarita nauli nang pinasahat ni akka na posona na marsaringar di ganup huria di tonga-tonga ni bagas ni halak Kristen jala ido na marparbue di tonga-tonga ni portibion jala barita nauli ido patubu hai baruon patubu hapor seaon dohot pakirimon di ngolu ni halak Kristen Injil barita nauli ido patubu hai baruon hapor siaon dohot pakirimon di ngolutta ayang goswadong barita nauli amanginang badang marngulu na baru hita ya molo swadong barita naulion buhang mahapor siaota buhang mapakirimota baboy do gabi ro akka padelian ro akka keputus asaan di tonga-tonga ni ngulutta tarlumowi molo ditiki mga dopi akka hamaolo kita tersongon na masa natadopi di partikian doai ay na adong do barita naulii memberikan pengharapan pakirimod di hita gabi margogo hita jala siap barita nauli tabotodo Tuhan telah memberikan apa keselamatan untuk kita. Ido na idok na di Efesus 2 ayat 8 ati molo taida di si Efesus 2 ayat 8 takas tu idok kondisi aisian asing roha do banda malua hamu dalan hapor seangon jala dada binahen muna si lehon-lehon ni debatado datung sian paru laoni asa unang adong nama muji diri dok musi di ayat sia baru di ayat 10 ay jadi-jadian na dohita akan atinopa di bagasan Kristus Yesus asa marulaon na denggan hita ayak kaido di pature de batahian asa taparangehon
Di Papua tuh hita marhite barita nauli. Holan asingi rohado. Ya, ini. Kasih karunia diberikan oleh Tuhan kepada kita. Dada alani pamahinan. Dada alani parulaon. Mulut tabi nga kana masa no ay. Bebuido sa unang hurot na kaningan. Tuh emak. Gabi ruaka keputus asaan. Baru alani akadosa nataula bah. Bukan mau juku tapi narokku nama habiau. Ini alai. Ternyata melalui Injil barita nauli dilehon tuhi tai manaking hai baruon hapor siaon dohot pakirimon na mangolu jala marhite barita nauli gabe mangolu mahita di bagasan lomo ni rohani de bapa di bagasan Kristus dohotot di porbadia omma napai baruhon nasaragam ni parngoluon laho majalo imahai baruon di zaman namu bau-baon ya. Aino aing zamanok kan yang selalu berubah mubah-ubah do zamanon alai aladong nakaningan imaptot di porbadia na saya mengajari kita kita tahu mana kehendak Tuhan kita kuat di dalam Tuhan aido gunani barita nauli dipaingot kita diajari kita di tonga-tonga ni ngolutta ala marhite barita nauli do terbaik kita pature ngolutta pature dalatta pature ulaotta tarlumobi dope ima itulah menjadi bodohonokku bohalta ate barita nauli ima bohalta laho mengadopi akaragam ni namasa di parhusoran ni akatiki asa totok kita hot marhapor siaon di bagasan Kristus Yesus. Injil menjadi kekuatan kita. Jadi margogo hita di perdalanan ni ngolutta aido gunani barita nauli tengok do pera jamita ke dia kami guna sau jala molota jaha do barita nauli buido taidai di 2 Timoteus 3 ayat 10 ya aina sa surat sinihaton ni debatado jala hasia mamudai mamicang pauliulihon manogu-nogu di bagasan hati guran asari pas halak ni debata hobas tunasa ulaon nadinggan itulah tujuan firman Tuhan ayang gosodong barita nauli inak kaningan buhama porsiota buhama pakirimota jala boido gabe lomo-lomota ate dakta boto be dia nasala dia nasori halomo ni rohani de mata alay dong barita nauli imana silihaton ni de mata ima tujuannya laho mamudai mamicang pauliulihon manugu-nugu di bagasan hati goran asari pas halak ni de mata hobas tu ulaon nadingkan ombak Injil barita nauli hurian itu hatta nahinahulongan di bagasan Kristus Yesus si Paulus marhiti turpukon di dokibana na kaningan molotajaha disom ay dang nahuhailahon barita nauli ay hagogoon ni debatadoi paluahon nasa na porsia halak jahudi jumolo dungi dohot do halak junani sebab aku mempunyai keyakinan yang kokoh dalam Injil karena Injil adalah kekuatan Allah yang menyelamatkan setiap orang yang percaya pertama-tama orang Yahudi tetapi juga orang Yunani dang huhahilaon barita nauli kudang dohala kitonga-tonga ning uluna malu menjadi orang Kristen hati gudang meila gawe halak Kristen dari dadoi di nguluna siganu pari masa hudok tarida bamula dong katawaran mungkin dia akan menggantikan identitasnya ya katipinai pi buidu getion itu kan agamana buidu getis karena apa dia malu menjadi orang Kristen baru mesina tarida doi olu do meila martangiang itu kan tersongon namangan doaing di restoran niku majolo ala restoran padangi ibereng isi kalamar jilbab misalnya ya tu mah amin mimbai bagasar Roma tapi tangiang taina
Itu kan, boto-boto tanduk Kristen dinna kan, maila, ya, dia malu, ya, pula maila martangi yang ngeti, kena ngamang, sel mau nang bagu taretang yang teh ya di, gabi, budu gabi gabi mengganggu itu kan, ya sewajarnya saja, pemertangnya kita lau mangan di si, nang penuaing, warung ni padangi bahruah, ya. Gabi biar kita tetap benar ganai, ya jangan, ya. Udang jolma malu menjadi orang Kristen, malu untuk bersaksi bahwa dia adalah pengikut Kristus. Alai di sonta bereng ma si Paulus dang huhailaon barita nauli inai bana ya, dang mailai bana ate. Jadi tabereng ma dison si Pauluson tung takas do di hati dakon ibana naso di hailahon tidak merasa malu ibana ya. Buasa ala debatana majodoh mamili tibana hut marsuru ibana lau para rapton barita nauli i dung pajupang si Saulus ay si Saulus yando guarna ya gabi si Paulus ma nung pajut pang ibana doh Tuhan Yesus di pardalanan na tuhuta Damaskus mabuan hay baruon dingoluna siyan si lelay Kristen ibana gabi sahala Kristen na tutu siyan na somanada Jesus gabi na poso haposan ni Kristus lam ibarudo ibana siyam tiki tu tiki ini ya siyan si lelay Kristen ibana ya gabi na poso haposan ibana ditakop Tuhan Yesus ibana gabe apostel na posona na disuruh marbarita nauli ido kibana ate tung takas do naso di hailahon ibana marbarita nauli gariada tabereng ma saha rodi natar hurung ibana di baritahon do barita nauli i dia dipenjara oleh karena Injil. Waduh ibana maila do daun. Ini dia telah mempersembahkan hidupnya seluruhnya untuk Tuhan. Dia tidak malu dan gabi menyerah ibana daun hati di penjara ibana godang akaparsorion banyak penderitaan yang dia hadapi barita naulii hagogoon ni debatadoi di ibana itu menjadi kekuatan untuk Paulus ya dalam menjalankan tugas pelayanannya. Jalan nangi dodo honok kunang tuhita. Barita naulii hagogoon ni debatadoi paluahon nasa na Persia. So konedok ni si Paulus dison halak Yahudi dungi sahat tu halak Junani sahat tu saluhu bangso doho tuhita bangso patak. Barita naulido na mangula. Itu kan. Barita naulido na mangula tu misionaris gabe tarjuna sida romar barita nauli tu ganuk bangso sahak ma tu bangso batak tarjo si akka par barita nauli kala sinomensen itu kan ini margugo na sida mar barita nauli sahak tu hita gabe targuar hita halak Kristen halak na Persia di debata hagogo ni debata na paluahoni marhagogo di golo ni halak na Persia marhadolaton di tonga-tonga ni ngoluta alani ima ikototong mahita marsigatung jala marhaposan totong ima tutuhatta ikon songon si Paulus mahita dang huhailahon barita nauli apalagi ma di partikian noai ya dang huhailahon barita nauli jangan malu menjadi pengikut Kristus tapi tunjukkan ya bagaimana kita sarupa doi doho si Martin Luther nakaningan ya ibana Dr. Martin Luther tung margogo jala marhabaranio do ibana manurapton jala mangguriton alahina porsiaan na marojahan tuhatan di debata na tersurat di buku na badiay dang mabiar ibana dang tahutan ibana nang pediboto ibana do takas godang do marsugoni roha molo dihatahon ibana manang disuratton ibana alaya la takas dihaporsiay ibana na hasit tongad do
na di suarahon ibanai gabe margogo ibana jala di pargogo itu hani do ibana padeng gapton naung sega patigorhon naung beku patiohon naung lituk jala pajongjokon hati goran ima todini reformasi gereja hita be kon margogo do hita di pardalanan ning ulutta jangan malu ya jangan malu terlalu mobi na manghihut untuk apa hita enggo portibio do sude do suara-suara di portibio itu malau salpo doi. Kita kembali mengingat tujuan hidup kita bukanlah dunia ikon itu tong ikon tanom di rohata enak portibio tujuan ninguluku sude dari portibio lau salpo do saya akan meninggalkan dunia dengan segala isinya aku nabi bertahan di son buah gugunda buah jagona buah kekuatan mampukah dia tetap bertahan di portibio ndau sudah ikut dari konota don apor siote do si buah nota ya ini iman apor siote buah do hita tutu hata jala di partikian noae pemargogo do hita apalagi ma di hagogon dot huaso ima molo tabereng noaeng hagogon dot huaso namasa noaeng ima hagogoon ni era digitalisasi dohot ni sasiate oddo na buita bereng noaeng alana ta ida ma on gabe gudang doon mga rajay nguluni jolma gabe mogap ma di nguluna ate ini dikuasai ini nguluni jolma di partikian noaeng tarlumobi di horong ni akada danak morodang maloak kanatoras mengendalikan siap-siap mahita akamangina Enuaeng ngawoloy pasobu natoras na danaki poso-poso do pero honon ati asalala pin na ilian hemponi indo kan ilian hemponi ini jangan ati sutung gabi salah ati gabi tergantung manguluna tu si alani ini tugas kita sebagai orang tua hagogo oni imanak kaning akka internet noai bangun sejamot kita pasu-pasu doi alai molo salah kita mempergunakan ni gabe aha pusa-pusa itu kan ini bukan menjadi berkat alai gabe manigai gabe ima menguasai mulut ta ini hagugun noai ngati hagugun noai nabuy manigai ngoluni colma jalan nabuy mandirang ngolut ta ima siap tu hatta molo salah kita mempergunakan kalau salah kita memakai tapi itu boleh menjadi berkat yang luar biasa nanti molo denggani tapake baru musena napar pudis ya not tabereng nama ngolu do partigori hinor honni hapor siaon di papatar jalan nyata do ima hatigoran di debata marhite barita nauli nunga patar di bagasan Tuhan Yesus Kristus jala ido nata hapor siai do tahati dakon ganup marhiti hapur siaota nunga patar ate di bagasan Kristus molo taingot hata hapur siota ponggol paduahon apor sia di Yesus Kristus ate jadi di sini papatar ima hati goran di debata dada alani hati gorata dada alani sangapta dada alani morata ubena malua hita tung asing rohani debata sabing do jala oddo nakaningan so nauro di parjulu ati ikoni do nata hapur siai holan asing rohani debatado ido holan alani asing rohani debatado ido napaluahon ini yang memberikan keselamatan ujahan kaning Efesus 2 ayat 2 dangalani parulaon nadinggan harus sebaik apa kita anggolani parulaon nadinggan dobo hita malua harus sebaik apa kita adong na boy jol masempurna mangulay tonga-tonga ni nguluna boy kita tidak bisa boy kita mangulahon patiki 10 pati tarulah kita doi daong tiap hari talanggar doi ya 2 mang natulu ati kita selalu melanggar alani mau lihat ma dilehon dihita asing rohani debata alani dison diigil debata dosia kita asati gor hita dia depan na marhiti aha natakas ubege do mangulahon hatana alana oddo na mangajari hita oddo na kaningan na paingotok kita hatani debataon bagaimana ya
Firman Tuhan itu barita nauli oddo hagogo otta amanginang di pardalanan ni nguluta. Barita nauli tabereng ma songon topik ni minggu na paibaruhon ati. Kanagalihian boy gabi semangat akapar jahatian boy gabi naburju ati. Silele Kristenhian boy gabi apostel ni Tuhani. Ini yang kita lihat. Inilah Injil yang menyelamatkan. Inilah hati barita nauli napai baruhon di tonga-tonga ni nguluta hitape. Di tonga-tonga ni nguluta tapaduduhom ima bahwa kita yang sudah menerima Injil, yang sudah percaya kepada Kristus mangolu mahita di bagasan hai baruon. Jalan marhite minggu reformasi sadarion di paingot dohita asa totong mahita marhai baruon mangihutton lomo ni rohani de mata jala asa unang gabe ate digosa-gosa zamanok kita gabe zamanon na mengubah kita jangan ya, tapi biarlah firman Tuhan yang bekerja di dalam hidup kita, yang memberikan kekuatan, yang memberikan kita yaitu hikmat di pardalanan ni nguluta. Asa sudia kabako-bako na hurang digas talilingon tareformasi mai ati tabolok mai ati tapaturi mai sian nguluta terlumobi ma di sadarion ati konadong madihita semangat reformasi ya, semangat reformasi ima semangat mencintai firman Tuhan ikut tanom maun ati ikut tanom mo di tonga-tonga ni nguluta semangat mencintai firman Tuhan. Unang semangat mencintai internet handphone hati alai ikon hata ni de matama na mangula di pardalanan ning asa margogo hita amangina edeta di buku ede ima molo tabereng andon mungkin duk sa ikut badoi edetai ati di 450 lalu barita na muli na siyam tuhaki sa ido margogoy honao nangahape ate namasa di tonga-tonga ni nguluta. Itulah yang menguatkan kita. Alani posdoro hatta mardalan di tonga-tonga ni nguluta molo totong hita mencintai firman Tuhan jala totong makasih holi barita nauli atong paingotok kudo hita taharingga summa majaha hata ni debata sianido debata mamakulingi hita ganup ari ate asa taboto si ulaota asa taboto ahado si patu paota di bagasan sadari jala taboto ahado imanakaning harapan sebagai manang boy dohonoko pengharapan untuk anak-anak Tuhan asa totok kita semangat di pardalanan ni ngoluto natongi pargugo itu hapta mahita tati rumah si Paulus songoninang si Martin Luther na totong nasida marpos ni roha totong nasida margogo melangkah apapun yang terjadi mereka tetap yaitu hidup di dalam firman Tuhan. Amin martang yang mahita moliate madihuali Tuhan di paingot hodo hami marhiti hatam di bagasan parmingguan nami sadarion asa ali Tuhan marhiti barita nauli gabe marhai baruon ngulu nami jala ido ali Tuhan nahu hati dako kami dung hujalo hami barita nauli dung gabe anak kommu hami ali Tuhan margogo mahami jala totok kami marlas ni roha madalani ari-ari ningulu nami ala dilion hodo di hami haluaon ima marhiti asi ni roham dilioko Yesus Kristus anakmu makokop pami atau ngale Tuhan paingot hami di ngulu nami asa totok kami ale Tuhan makalunguton hatami alana hatami do ale Tuhan nagabe pedoman petunjuk na totong ali Tuhan manugu-nugu hami di pardalanan ningulu nami yon asa mana nga hape na masa totok kami margogo atong ali Tuhan say pasu-pasu ngulu nami paingot hami asa unang tarlalap pami jala unang digosa-gosa imahamajun ni zamanok kami ali Tuhan gabe lupa kami ali Tuhan marsaur dohot ho marsaur dohot hatam nabadiai ali Tuhan mole hatema di luas sohami marpungu di bagas joromon ro ale Tuhan mamuji pasangapo dangalani ale Tuhan hagogon nami
alay-alani burjum do ali Tuhan. Nama marar ngolu nami sahat tu sadarion. Diloko di hami hahi pason gajang ni umur. Kabeboy hami ali Tuhan. Madok moleate tuho. Roh hami tu parmingguanan. Songoni na nga karuas nyuriam. Nga dibagas nabi. Totong ali Tuhan. Nasida didongani ho. Atong ali Tuhan unang alang asing roham di hami. Totong mapasupasu ngulu nami leon hahi pason gajang ni umur pada waka parmaran parsahiton ali Tuhan. Pasu-pasu akan niulan di tangan nami tupaki ali Tuhan. Hami mangula hodo nama bayan jadina. Pasu-pasu ruas nyuriam saluhutna. Na met-met remaja pemuda. Nama godang lanjut usia saluhut nali Tuhan lehom mali Tuhan akalas ngeroha leon akan narikot di ngolu siganu pari sarihon nali Tuhan jala mangidu hami dia kena kon nami kana marsikola leon bisuk hamaloon asa boy nasida le Tuhan totong di bagasan bisuk nasia koya le Tuhan madohot ya kapar sikola na alay paingot nasida totong mangasahon ho unang mangasahon hamaloon na unang mangasahon habisuhon na ale Tuhan songoni kana mauli karejo leon par karejuan akan cukup umur na berumah tangga le Tuhan leon aka jodoh na seiman na setia le Tuhan jala na marhabiaran tuho songoni mali Tuhan aka rumah tangga le Tuhan na makasih holi aka hagabeon ho mali Tuhan na malehoni ditikina asa boy na sida marlas ni roha mamuji pasang apo di ngoluna ale Tuhan aka ruas nyuriam na di bagasan parsahiton di bereng jala di dahodo aka ruas nyuriam ale Tuhan na peyak di rumah sakit manang di bagas nabe nagalepa matang na ho mali Tuhan na maleon hamalumon ay dangadok sahit na paposahudi adopan mu dangadok sahit na paliliku mulai doko malum do ale Tuhan atong ale Tuhan asima roham pamalum ma saluhutna ruas miak kana marsahiti songoni ale Tuhan akka nagali ale Tuhan leho magogon nasiakoy hatamima barita naulima na margogoyhon nasida ale Tuhan asa nasida marpakirimon bahwa penderitaan akka pergumulan sitaonon di tonga-tonga ni ngulu nami semua akan berlalu songoni male Tuhan akan berduka cita homa na mangapuli atuk saat di homa li Tuhan ruas nyuriam saluhutna nangaka program di huriam homa dapat tuluson di bagasan lomoni roham ajara-jari hami totong ali Tuhan marhiti hatami asau nang lilu hami mangalakahon dalan nami songoni ali Tuhan nangaka ulaon nami atong sei sama dosa nami nagodangi asa badia hami di depanmu jalo matang yang nami on holan di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amin. Mari dehita las papungu pilihan. Mari kasih yang Tuhan Yesus. Said
kon mapiliata ali di mata amanami na di banua gijang. Hodo harorwani saluhut sile lehon na dinggan, do nasa libasa na mauliutus. Upasat hami masya na nilehon mitu hami pilihan nami tuho, say jalo may gabi wab na hutus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti, asaw parhasia kami pilihanon pati buluhan haraja omu. Di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam utadahami gudang ni silelehon mitu hami. Asalam gergir hami madok moleate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana dilehani tandirani mamataku osadoho gogoki rani saluhun ataku Ali Tuhan di mata ama nami para si rohana sumurung moleate rohana nami ala di pasangap ho guar mu di tunga-tunga nami ala nang saat Tuhami barita nauli napolin na sian Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami dibuat ko hami sian dalan haliluon tu dalan natigor sian naholom tu natiur sian parhatu banon ni dosa tu panguloyon di anakmu gabe bangsom hami jala hami gabe anak konmu upuji hami mahu ala totong hot jala mangula barita nauli di hami. Podo nama milit akan naposom nama buan barita nauli napolini tu hami. Sai paian mana posom na burju pasu-pasu nasida di tonga-tonga nami. Sai lehon mapul-apul dohot gogo tu nasida aso nang madere nasida. Mga juaju halak na di huriam. Sai songgopi maka parjamita marhite-hite tordim. Asa marhiras ni roha nasida jala asa mabaur sian pamangan nasida. Hatam nasit tongi songon hababaur ni aik sian muah na denggan. Napasamam rohani na loja jala nasorat. Mula daw naposom di bagasan hagugutan, tibu urupi nasida. Asa unang tarabat, barita na uli isay lehon matuhuriam pinggol na tinggil, rohana sonang, asa di jalo nasida hata hanguluani. Unang loas, rohas sibuk nami, on mangalo sorop ni hatami. Asa lam ias hami jala manguloy di sude paretam. Sayunang loas rotu tonga-tonga ni huriam akaparpoda haliluon, manang si jubajabi, manang parsibalik mata, akan nanaing mangaliluhon jolmai, mambuan tu hamaguan. Tagonam to gihon nasida tu mahamubaon ni roha, manguloy Tuhan Yesus Kristus. Alai molo sa olo nasida to guonmu, jalabuanonmu tu hanguluan, padaw manasida siyan huriam, asa sonang huriami manguloy ho. Say patota mahuriam, lam ambolok kon siyan nasida poda na sohasea. Say tuturiak kapartohonan di huriam, asa diboto nasida mga turhon na denggan di tonga-tonga nami. Say ramoti ma na manggonggomi hami jala tugu-tugu pikiran nasida, asa dohot nasida pasauton lomo ni roham. Sahat tuho mahamion na magudang rodiak danak na mora rodiak kanapogus, na martohonan rodiak kanatorop, rodisudiak karuas di bagasan huriam. Ia mangulu manang mati pihami, sayuluan nami doho di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyaman namin na di banua gijang, say pinurbadia maguan, say roma harajaon, say saut molomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Liyon matuhami sa dariyon hanguluan siya pari. Si samadusan hami songon panisa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami tugihon tu panguncunan, palua mahami siyan pangago. Ayon na puna bagasan damai jalo hamu pasu-pasu siam tu hata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disondakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasarhon madamena tutodim. Amin.